Cab Junta, building better Africa. The DC, President wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, amene anthu ena sakugona naye tulo, amaononga nthawi yawo kumakamba za ine. Ndipo chaka ichi ndachilowa bwino kwambiri, chifukwa pali anthu ena amene amasowa zochita, amene amanena zina la Bon Kalindo kulipasa free advert. Iwo poona amaona ngati akuononga zina langa, koma ayi ndithu, amakhala akulitchukisa zinalo ndipo amakhala akundipasa free advert. Muzakampeza munthu akukulankhulirani zoyipa pamene inu simunamulakwire, muziwe kuti amenewo ni madaliso. Pali anthu ena atatu, nkhumba zina zimene zikumayenda mdziko lino kumalankhula m'maforamu osiyanasiyana mu zina lokuti ati ndiomenyera ufulu, amene akhala akulimbana nane masiku apitawa. Ndipo ndalandira mafoni ochuluka kwambiri kuchokera kwa Amalawi ondikonda, kunena kuti, "Akalindo, ntchito zanu timaziziwa bwino, mwachita achieve zinthu zambiri muno m'Malawi. Musayankhe nkhumba zimenezi." Nkhumba zitatu zolephera zimene zimakuwira zipani ndi cholinga kuti zizidya ndalama, zayenda mu zipani zosiyanasiyana, zinali ku MCP, zadyaidya ku MCP, lero ndezikuona ngati akamajiya ya chipani cha DPP, achipani a DPP yo atenga kuti azigwira nawo ntchito. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti ine sine ojiyira chipani, ine si wa chipani, ndipo ine ndalama zanga sindimadyeranso mu activism kapena mu zipani, ayi. Ine ndimalankhulira Amalawi ndipo ndidzapitirira kuwalankhulira Amalawiwo, osayang'ana mtundu, osayang'ana chipani, osayang'ana chigawo. Ine ndi wa wina aliyense ndipo ndilibe nthawi yojiyira chipani. Ati iwo akumajiya kuyipisa zina langa ndi cholinga kuti ati alandire ku chipani cha DPP. Inetu ndilibe nthawi yokuti ati ndikakhululukidwe ndi munthu. Ine sindimalakwira wina aliyense. Munthu kuti ukamafuna chikhululuko, ndiye kuti unalakwa pena paliponse, ndiye kuti ukufuna kuti mwina anthu ena ake akukhululukire. Ine sindimapanga zimenezo, ndipo ine sindidzapezapo nthawi yomachita side ndi chipani kapena kuchita side ndi mtundu wa anthu kapena kuchita side ndi munthu. Ine ndimangolankhula chilungamo. Choncho ndikuthokozeni ankhumba zitatu zimene mukulimbana ndi ine kufuna kuwononga zina langa. Ndikukuthokozani kwambiri kuti audio iso mukayimva muyiyankheso, chifukwa kupezatu nthawi yoma muyankha munthu audio amene maganizo ndi ake ndipo zimene akulankhulazo waziganiza ndi iye, ndipo samala peza, kapena kupeza nthawi yokufunsani inu, kuchita consult wina aliyense, ndiye iwe ndikuzuka ndikumamuyankha munthu audioyo, zimaonesa kuperewera. Koma ndikukuthokozani kwambiri, chifukwa ndiye kuti zina lotchedwa Bon Kalindo limene mukumalitchula m'maaudio ndi zina loopsa kwambiri, zina lotchuka kwambiri, kuchokera ku Nsanje pakana ku Chitipa, Nkhotakota pakana ku Mchinji, komanso maiko akunja, paliponse Bon Kalindo, Bon Kalindo. Ndikukondwa kwambiri. So nkhumba zitatu zimene zikulimbana ndi ine, musaone ngati akulimbana ndi ine, koma akundipasa free advert. Ndikuthokozeni Amalawi, chifukwa leroli Amalawi ndinu anthu ozindikira amene mmatha kuona chilungamo ndikuchiona kuti icho ndiye chilungamo, amene mwandiyimbira mafoni ndikundichita advise kuti, "Akalindo, tikuzimva nkhumba zina zikulankhula zitatu, zina zakhala 20, 25 years, 30 years, zikufunafuna ati kukhala ukhansala, zimangolephera." Pakati apo nkhumba inayo yakuzomba inapita kuti ikadye ndi Michael Usi malinga ndi pologalamu iyo, kuti iwo amangoziwa kudya basi, koma zinalephera ndithu. Anayamba nakonso kumeneko, akaona ngati akufuna akatenge mamiliyoni. Akakhala enawo ndi amapanga mabizinesi amasache. Kumakhala kuti ati azipanga bizinesi za masache koma sizikuyenda, ndi akuona ngati akapita ku activism ku ndikumalankhula ngati ndi a DPP apasira mamiliyoni. Achimwene, dzanja la Mulungu likasonya kapena chala cha Mulungu chikasonya, chasonya basi. Lero tilankhula nkhani zambirimbiri, koma tiyamba ndi nkhani ya ku Queens kumene anthu akuzunzika kuopsa monga mmene tinanenera. Koma lero tikubweretsa nkhani yomvetsa chisoni, nkhani ya ku mortuary ku Queens. Mortuary ya ku Queens yawonongeka ndipo azibale kapena anthu akuwuzidwa kuti azikatengako mitembo ya azibale awo, azikasungisa malo osiyanasiyana, ma mortuary ngati ku Nthunzi ndi malo osiyanasiyana. Uwu ndi uthenga umene ukuyenera upite ku ma authorities, kunena kuti kodi sipano anthu osauka amene amadalira zipatala za boma mitembo yawo akayisungisa kuti? Ku Queens sikuli bwino, sikuli bwino pang'ono, chifukwa ndiye kuti mitembo yambiri yawonongeka over the weekend. Kuzafika siku la lero mitembo yambiri sili bwino. So pakufunikira kuti inu ma authorities mupange machawi, mukakonze mortuary imene ya ku Queens imene yawonongeka kwambiri. Kuchoka ku Queens tikuyenda straight kupita ku Zomba DHO kumene kukupangika zinthu zoopsa kwambiri, makamaka DHO akuzombako amene akupanga china chilichonse yekha ekha, amene akhale DHO ekha, amene akhale waku administration. Ndalama za mafuta zikumayenda muthumba ngati ndi zache. Izinso ndi zimene sakupanganso DHO waku Mchisi Hospital amene akuchita abuse ngakhale magalimoto. Even galimoto imene yakuntchito tikunena panopa anayigwesa akuchokera kumowa. Zikuchitika zinthu zodabwisa kwambiri, kunena kuti malo makuti ndalama zimene zimabwera kuchokera kuboma azizigwiritsa ntchito yoyenerera, ndalamazo amazisukunula ndi kukhala cash yongomwera mowa. So ma DHO akuzomba komanso DHO aku Mchisi Hospital mukuyenera muaunike bwinobwino kwambiri, akuchita abuse zipatala zimenezi. Nkhani ina imene tikufuna tikambirane mamawa uno ndiyokhuzana ndi kuyamba sukulu kwa ana, komanso makamaka nkhani imeneyi yokhuzana ndi mayeso a MANEB, kunena kuti ana ambiri sanathe kulipira mayeso a MANEB chifukwa chakusowekera kwa makolo. Timakupemphani inu a MANEB kunena kuti at least mutaperekakonso masiku, kaya ndi one week, kaya ndi 2 weeks, to enable these needed students to at least find fees akalipire, chifukwa zikatero ndiye kuti ngati simupereka mpata ndiye kuti ana ambiri satha kulemba mayeso. Uwu ndi uthenga umene ukuchokera kwa makolo. Kodi zinazi tikamalankhula, ine ngati the DC sikuti ndimangolankhula ayi, ndimalankhula based on information imene ili so important, information yochokera kwa makolo, osakhala kumangolankhula zobwebwebwedeka ayi. Sindimabwebweta, koma ndimalankhula information of evidence. Makolo ambiri padakali panopa ndalama zawavuta malinga ndi kulimaku, malinga ndi afetereza awa. Mafetereza awa akuzunza anthu ambiri waso. Ambiri ali forced kumakayika ndalama zina pamwamba pa fetereza otchipa uja, kumakayikapo ndalama ina chifukwa cha anthu oyipa, mafumu oyipa, akwa DC oyipa, komanso awa amatchedwa alangizi oyipa amene akumayitenga pologalamu imeneyi ya fetereza ndikuyitenga ngati ndi akunyumba kwawo ndikumabera anthu osauka. Yeti boma lakhazikitsa ndondomeko yabwino kwambiri kuti anthu osauka akapindule ndi fetereza ameneyi, koma anthu oyipa ndi amene akusokoneza pologalamu imeneyi, oti afika madera ena anthu, mafumu ena ngati akuthyolo afika saizi yomamenya anthu, mafumu ena afika saizi yomalipirisa anthu kuti agule fetereza uja apase kaye ndalama. So it is very very unfortunate. So zimenezi zapangisa kuti makolo ambiri alephere kuti ana awo alipirire mayeso a MANEB. So ndi pempho limene likuchoka kwa makolo, amakamaka anthu osauka, kupita ku MANEB kuti tachitani extend period imene iyo kuti ana athe kulipira mayeso. Nkhani yomaliza mamawa uno ndiyokhuzana ku Salima. Assembly, kumene masiku apitawo boma lidachita transfer DC ndikumbweresa DC wina. Koma as we talk now, DC wina wakale uja ndi wanyuwani waja akugwira ntchito ofesi imodzi, and kukuchitika zinthu zina zosakhala bwino, kunena kuti DC uyuyu wanyuwani akulephera kugwira ntchito chifukwa chokuti DC wakale adakalibe pa ofesi pompo. Munayenera inu a Minister of Local Government muchite intervene. And kumene kukumwa kupezeka kuti akuti ma MP komanso akuluakulu aku a DC office akumatenga ndalama zina za CDF ndikumagwirisa ntchito, kumayika kuma project kwina, yet makansala sakuziwa. And siku lina mukazisiyirira izizi, zibereka mwana. Zikabereka mwana, kuzakhala mpungwepungwe waukulu kwambiri kuja kumatchedwa ku Salima District Assembly. Munayenera muchite intervene msanga msanga, chifukwa ngati simuchita intervene inu aku local government, zinthu zikunkerankerabe kuwonongeka pa district ya Salima, kumene kuli ma DC awiri, yet wina munamwene kuti mumuchite transfer, koma up to now is still in the office, and uyu wanyuwani adakaliso naye ku office kongo, but she is not able to work chifukwa chonena kuti anzake adakalibe mu office momo. Komanso kuli embezzlement ya ndalama zochuluka zimene zikumayenda in a dubious way, kumene ma MP ndi akuluakulu aku admin akungokumana ndikumachita allocate ndalama ma projects osiyanasiyana without involvement ya makansela. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Ukalimbana ndine, utaweka. Club Junta, building better Africa.